Manipod kini pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan de pa ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua family. Dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayati padramak kan ka. At day di kalugara ka na kay relasyonak. Gwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko. Kat aklo na ka nagbalinak asukir kan ni tatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Dayana, ay ayatin nakatiwon no saan. Ibagaman nagdagasat ko no awan. Tapno mutir aramida. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Tapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ngay luklukon na klaang. Amumot, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Jesus, tapno ibagakan ka. Siksika lang ti babae ang nakawis itiriknak. Kat sika ti arapap ko nga idatag iti altar. Ti arapap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny. Anyangay, kayat na kuno saan? Ibaga mo nuwen no saan. Tapno amok. No mayak to pa dito balayaw no saan ay. Tano dinak kayat. Diyak mabalin nga ipilit ibagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. Maipasiguradong lakit di, Shak to Kanya lakit. kabusan! Ha? Halaw! Ipagaliston na! Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo agtiliw lang kung may timarabutay. Hindi mo pa'y maramin. Kadok! Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, amon. Italag siksikog ka na ramida. Istambay. Ay, panagkunak. Baliwam tulangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mabainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, Shak ti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan Ha? May sabay tayo yung alam mo. Kumanagat. Tunog kayo, wasiwas kan. Pumanaw ka man! Sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na dahi dya taaw. Kapimbanawain. Apaya nagbayagan na kisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Kwa tatang. Inaklon man. Kwa. Inaklon man kunak. Uwan. Taay ayatak ngamin uwan. Ay, break man. Ha? Awagam iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kuana. Ay, professional ka. Hindi mo ang mutag pili iti pakirelasyon. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na ng isungay. Nasaya at ayati kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi di star, butay ti sagsagwan na. Tatang. Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakang kengkwana. Into nagasawa kayaw. Kasta ka day. Makasapul tumutla siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Into lakayan. Into nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tunggalag sa odya amana. Ket problema ti bagbagada. Kanagiti amin nga anak da. Dayjay la kano alalaki ti sakit ti ulo da.
Bartek ditoy, bartek dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpete na na bartek. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da. Apay kaya mo nga rob tag konsumisyon iti denan ha. Tatang, Agpanunot ka ana imbag anak kao. Mukmet kahit adi nakarmen day jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro day jay ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning ngagtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ro damang pakangkang kwa na. Anya, may karem asinaamon da dya tao. Agsaw ka. Kas nagbibisin iti lalaki dya anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Bene gapo ijay anak ta. May saka mait. Imbis at tulungan nak amang upay dya anak ta. Saan? Takas taki din ti bagbagam. Ibagbagak laeng mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysaw gapo kin ni Diana nga anak ta. Ahaw! Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunal. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararmem kanu aya ni Diana amang opisina anak kao. Inaklunak pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ang narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga, asawa ko na. Ay, nagluko kan. Mangasawa ka, kaawang mo pangasawam. Kantay nyo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betan. Kukuha tayo aya na gijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kuha na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayo pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawakan. Ultimo kalding. Uno asol ako maatarakin mo. Awan! Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha! Di ka lagbaid. Professional pa'y mga rod jay naremaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armay. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may inukas ta. Ay, di kayo magpampanunot, tatang. Usarin nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kanto nga tangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi ta anak kao. Sapay kumata tong palom ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatem. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan tulang ti babae ti puso ken ayat kao. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay na, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay ka. I thank you, I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag na. Agpasyarta pa honey. O sige, mapantang arodan. Tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kag danag. Siyak tagbayan. Hey! Nagkuyog naman masurunak. Ay na makabil kon sandya nagtanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asa na day dya lalaki ti rumbang para kan kwa na. Awan laki, kuyog da. Kuyog. Pakaalan la iti sikog day ta. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na dyan nubyo na. Ay ayatin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnakak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggan di anak mo pamagbaga. Subag. Nabayag may tadi may just tambay anobyam dito'y balay anak kao. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo.
Ay, saan tatang? Mas daawak mga rod. Agdua bulan na din nagpakpakita kanya. Ay, ang mga nun nangasawan iti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay, inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka. Tanabayaga din nagparparang day diya lalaki keng ka. Urekas kasano. Amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, no kasta nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatom kiti day diya lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang ka. Anyat may paay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan mga nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging gaita ka awang paay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Ay, kasta aya? O mga minsilpon na pangawagan ko makengkwana. Tawan ti agbayag asilpong kengkwana. Tano awang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak namin ti nagbakasyon ijayan da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklanuan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasano nga tita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ungtan nakmay. Siyak ti makam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagak to na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan no kasarta. Lakay, agkasar ka nung dadaya na kanjay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi na inton bigat. Ay, manjak. Jak kayat da diya lalaki, apakiasawaan ti anak ta. Heh. Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talat ta kuman di anak ta. Basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Jak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ta, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amuna. Naira na lang nga may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasar dagiti ubaing. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Pangaramatam iti kwarta. Adda bayadak. Nabayagan nga utang ko dayjay. Anya? Sige, mabitla nga rod. Papanamanan, Vinay. Piyesta di ka bangi nga barangay tatang. Ina man nagbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gaita. Awang payla kwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot takas ta timbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapana kong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam. Nakitak idikal man iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh. Naimbag man tad na pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Dandanipay kayo nakilaban na. Anya? Kasi nga raw, ti rumbang apakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, Heh. bareng agbalbaliw to. Ano, agasawa kami, tatang. Diana hanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam?
Inka magpasya rin di lugar ti asawa di kumparek. Anya taramidan nyo ichay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduan. Hindi tayo namin. Las dahi tuyo na ni. Promise. Ipapas ko ti agbulakbol. Tabaruak pa eh. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalaw. Promise. Karim day takdoram day karim. Wala nanay. Ipakitak to kadag iti dadakkel mo ti panagbalbalaw ko. Tapno saan da ko natagtagibas sitain. Iso halas dahi tuyo yan. Wan. Agsingsing putak taon no malpas ti kasarta. Promise. Tata, adda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung harod balasan ko. Makalawas na ni Jinapanan na, ngam di mo nagawawi dahin. Adda ka di pa kakuntakan nyo kan kuana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dya tao. Ang bayaman, tay nakto damagan ka ni kakapitra. Ta nagkuyog dakat ija anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Anda mo na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Ni mo't Benny dya dim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asim mang pengay. Tatang. Iso ni Cleopatra. Nubya. Nay ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apaya kas na teraramidang pinay. Kasano ni Diana? Sina ako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adot lugan na, nalawat ti daga na. Ay. Di ka kararamid pinay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitan nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto dayta na panagsangsangi mau. Agragsak ka ki di na ilisi ka iti pakaisag makam kuma. Inalilaw nakte dya, Benny. Pinangnamnaman nagitiyawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka ki dayta saan kayo pa nagkasar. Kasano nga nung nagkasar kayaw. Sana inaramid ti kasjay. Ay, di nakarkaroon na parikaw. Ay, Tatang. talaga rupat kwarta na dya tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagosan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Genubia na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ano ti sagana. Talaga baknang jasawa na. Ay, kaasim agjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngagsanuong. Italaang dayta. Mailiw-liwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di mat si ka Genubia ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tamasikuga kon. Siyak tirumbang ay kalay sana, manang. Ay, nagsina kamin kan ni Benny. Kan, sa bali tiing kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik! Ha? Timarayan nga imadayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny. Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Bini nga ex-mau. Impabalod di asawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y di masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakitan nakiti hustoy di sana siyak tiing kalaysa ni Benny.
Ngambaya ti panaglabas ti aldaw, iniinot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag ko amadi nga aramid na anak kay balbaludan na payan. Katita makunak ahusto ni tatangko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinagak. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakyasawaak. Alakastan, tuy pagayam mo, Diana. Ala, may saak kadagiti naragsak para ken ka pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak, ken kinasalon at yo, apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Diana. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose parity script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amin.